hand to the community. Okutongoza okukulirwa ishente ko haba district Isingiro Aaron Torahi hamwe na Chris Baguma Ordiso. So ntwamiza munonga kachiko kureba nkakozaga mizi kurungi. Abarisa n'abahinja bamwe abatuganiraho nabo batugambire ko bene babana abana batakatungira Daamu igi. Tutakatungira mizaka. Kabani tutambura nkamanyi bakwiye 10. Kabani tugiye aho bakwitanya kabazi. Ubundi imihanda ikabatari mirungi. Amakana hataha amaka 1085 ente nahanyo henti gana nkaga embuzi 85 na nisomero rumwe ekebi namusanzu. Sente zanjye ruswa ha Daamu yangu akanga isaranga kanga nzi tika kumukanda ngai muri Daamu Aaron Torahi chairman w'entebe ya katana w'Isingiro na General Government kikozire kushagika obuhingi no burisa home district y'Isingiro. Bakakasa mu district y'Isingiro twine sente nyingi ezo kubasa kuyamba omuhingi no murisa okubona amizi go kubasa kushikera ebihingwa bye ninga akabasa okureberera okushikera ebinyasi bye abakwa mbenda silage ninga akabasa okukoresa amizi gomuka so mwina kuteka obuli obwona kora project yenu ekintu kyone kisokugitalibaniza kutagenda mu maiso mwakirwanisa ngabasuma abasoku ibezo nanka pipes ezo abasoku iba solar panels akuba ni nyomaiso number 1 ito kutugambira nkaba security kurangurito at least abasoma abatwabikiri batakazibire. Emyaka yenyuma umuhendo gw'abantu ababene bakolesa mizi marungi bakaba byucika 12 kandi hati beyongire baza bucika 5 konka hata yindugambira twino bucika 5 ahariga no kunyamiza marungi bamwe yindegereza so don't kigamba ni mukireberaho takunugireba hatwagisiya hari antimasa ngo ni wazo mbucika buriya ubundi toyongeraho twaza ngo mbucika 5. Abarukuza kosa Daamu igi bashiba government okuva kwateraho hagire cyashobo miyoma ebyombekire Daamu igi gashakwa Adolf Yorika.